Uba ningabona into endiziphetheyo sana, azininzi zininzi nyhani. Ungafaka ke mna nginxiba amacici angalinganiyo. Eke azibaliphela elinye icici ona. Ndanawo netshepisi. Guys, good morning. Ndisebenzisa i-front camera ke. Yiyo le nto icaca uba ingathi ile nto idimishile or ayikho clear. Guys, good morning, ninjani? Mna good. My name is Thandoviti. Sana mpukani kusendifuna ntoni? My name is Thandoviti. Intombi yaseXhorha. Yes, intombi yaseXhorha. Ndiyakuthanda uba ndithi ndingwaseXhorha because ke ndingowaseXhorha. Ndiyintombi yaseXhorha. Inkosikazi yamaqadi. Niyayibona laa nto, inkosikazi yamaqadi. Guys, ndiyaphuma apha endlini kungoLwesingaphi kuThursday. Ndifike izolo ebusuku, Wednesday night. Ndiyaphuma apha endlini ndileqa kwenza intloko. Niyayibona? Zange ndibe nje. Ndiyokwenza intloko. Ndileqa 8:30 ngoku it's 7:20. Ndileqa 7:30. Ndilibele nje igama layo. Ise-North Crest. So bendifowunele bona bandilenduzela ispot ndiyokwenza khona ilentuza. Bandibhukhele khona ndiyokwenza khona with my sister ubalindile. But yena uzofika phaa ngo-11. Mna into edala uba ndileqa 8:30 funeka ndiqaqhiwe, ndenze intloko, ndenze ii-nails, ndenze neenyawo, ndirhalana nongena eGaps. Usezigqini kodwa besithi ukuphula uShoprite, so ndirhaluke ndiyongena eGaps. Saninjaza lapha, zivula umnyango, zicima phaa ngaphakathi. So yeah, masambeni ndizawuvloga ke. Ndiwufakile umngcwabo wabantwana bam. Isizathu sokuba ndiwufake umngcwabo, ii-institutions ezininzi beziwucela, that is TUT, iForte, iWusu, abantu abangakhange bakwazi ukuya, nabanye abantu ke, ii-colleagues nee-families, because nabo abantu abangakhange bakwazi emngcwabeni sakhawulezisa ungcwaba. So bawucela ke uba ndiwufake. Andi-edithanga nix, ndiwufake unjalo. Yeah, isizathu sokuba kungabikho ngoma phaa ekuqaleni kulaa convoy ibindenzela kuthiwa yintoni laa nto, i-copyright. So bekune-strike se-copyright ke ndayikhupha, ndiwufakile umngcwabo u-35 hours nizawubukela. Yeah, andikawubukeli mna, andikafuni uwubukela. Umngcwabo awunothi ndingekabukela umngcwabo kamakazi wam wasweleka 2013. Andikawubukeli nawo. So yeah, ningabukela guys. Thank you so much ngesupport. Ndiyabulela kakhulu. Bye-bye. Ndingabi na introduction eninzi. Bye-bye. Ndiyanithanda ke. Andikwanga yile mpukane. Ndiyanithanda ke kakhulu. Andiyazi noba kungenwa apha. I really don't know. You have reached the voicemail live service of 06573881. And phone losses. Was ndiyalahleka.
sana kulaa nto endiyenzayo. Hello. Hayi sisinjani? Uyaphila kunjani? Ndiyaphila ngithando. Lo une-appointment ka-8:30. Ndiyalahleka ke tana. Ndilapha ngaseziflatsini on the way to Assemblies of God. Ezibrown. Yes. Ndlula ke nje kancinci uza ngase-town mostly. Dlula nje kancinci ke sithando. Uzayibona i-building on-left ebhalwe Alunakhel. Egeyithini ikhona ibhodi emnyama ebhalwe Beauty. Sangena phaa kulaa gate. Ndingena phaa, okay. Ndizobe ndisitya ke bazafika ngo-8 ke ungabheniki phaa uzawubona xa kuvulwa kodwa. Akho ngxaki, ndizobe ndisitya mna apha emotweni. Sure ke nanawo. No problem. Thank you so much. Bye. Sure sithando. Don't give up on me, yeah. I know I'm not your best, but I'm trying. Don't give up on me, yeah. And God, don't leave me here alone. I know I need to grow still, and I'm trying. Don't leave me here alone. I know I've come so far, but got so far to go. And with these brand new scars and this broken heart, it's hard to really know if there's a reason and if I'll ever see it. But I wanna believe it. Oh, don't give up on me, yeah. Don't give up on me, don't give up on me, don't give up on me. And God, I know it makes no sense. You love me time and time again, but I still need reminding. Don't leave me here alone. I know I've come so far, but got so far to go. And with these brand new scars and this broken heart, it's hard to really know if there's a reason or if I'll ever see it. But I wanna believe, believe, believe it. Don't give up on me, yeah. Don't give up on me, yeah. Don't give up on me, don't give up on me, don't give up on me. You keep holding me, don't give up on me, don't give up on me. His grace will never run out.
You knew that I would change still. Lord, I know I'm not the same. I know I've come so far, but got so far to go. And with these brand new scars and this broken heart, it's hard to really know if there's a reason. And if He's the Lord of Lords. He is King, He is majestic, powerful. He reigns supreme over everything. He's our high priest. We worship you, O God. I'd like to take this time to tell everyone to forget about everything and worship Him. Be grateful for all His goodness and all He has done. In the midst of everything, just know that God is present in our times of need. He is faithful. He's a holy God. Worship Him. Bow down and worship Him. Bow down and worship Him. Worship Him. Oh, worship Him. Bow down and worship Him. Bow down and worship Him. Worship Him. Oh, worship Him. He is Jesus, the King of Kings. Jesus, the King of Kings. Worship Him. Oh, worship Him. Jesus, the King of Kings. Jesus, the King of Kings. Worship Him. Oh, worship Him. Consuming fire, sweet perfume. His awesome presence fills this place. For this is holy ground. So come and bow down. Consuming fire, sweet perfume. His awesome presence fills this place. For this is holy ground. So come and bow down. Consuming fire.
He's the Lord of Lords. He is King. He is majestic, powerful. He reigns supreme over everything. He's our high priest. We worship you, O God. I'd like to take this time to tell everyone to forget about everything and worship Him. Be grateful for all His goodness and all He has done. In the midst of everything, just know that God is present in our times of need. He is faithful. He's a holy God. Worship Him. Bow down and worship Him. Bow down and worship Him. Worship Him. Oh, worship Him. Bow down and worship Him. Bow down and worship Him. Worship Him. Oh, worship Him. He is Jesus, the King of Kings. Jesus, the King of Kings. Worship Him. Oh. Ninjani? Ndiyaphila mna. Yintoni date i-3rd? Kumonday kodwa. 3rd ka-August. Ndizayenza i-introduction ketana noba umnyama. I-3rd ka-August. Ndiyaphuma apha endlini to East London. Thing to attend khona 2 days. So ndiyaphuma apha endlini ndiya khona e-East London. Umyenam uyaphuma yena uya apho aya khona uyophangela naye. So yeah, ndingazofika ngexesha kumhlobo ntangam afike Orlando's asigadile umzi wethu uba hoye uthi izinto amali uyazenza. Ngoba yini definitely ndizawuvloga ke endleleni eBekemonti. Andiyazi ke noba ndizayifaka nasana mna le nto inje xa imnyama inje, but ndizayifaka. Andisanga injaza lapha. Jongani. Zifuna uphuma. Andiva? Okay. Hayi sana ziyasebenzisa. Khani suka nini? Suka. Funa mna ndehle moto ndithi gadi ninihamba Sathana. So khuna ndiphume mna ndigade zona. Ngoba kaloku xa kuphuma enye imoto zifuna uphuma. Then ke ubhuti kena xa efika phayana ehle azogadela mna kuphume mna. Elinjaza lapha ke kuBhibho noSimba. Ndingangena? Bye bye.
indawo ngenenciba. I'm not saying bekurong uba bangene enciba, but sispot sam esiyana yindawo endawusoloko ndikhumbula bona ngayo ngokusweleka kwabo, kuba baswelekela phayana nanga namapolisa baswelekela phayana bephuma enciba. I'm very hurt. Yeah, but it's all about time. Izaba right as ixesha lihamba, uThixo uzawundipha amandla. Bendisitsho kumyeni nami ekuseni ndisithi, yes, ndiyahamba ndibheke eMonti, ndiyophangela eMonti, but andiyithandi le ndlela ndizayihamba, but kuyanyanzeleka ndiyihambile because umsebenzi ngumsebenzi. But kuzaba right. I'm very hurt. I'm very hurt. I'm very hurt. Zange ndahurt kangaka ebomini bam. Kubuhlungu uswelekelwa ngabantwana. That's all I can say. Andikawubukela umncwabo, andikawubukele, and I don't think ndizawubukela kwangoku because andikabikho right. I'm still busy with izinto zabo esisazilungisayo, admin othile esawulungisayo wabo. Daily ke loo nto iyanditriggerisha kungena i-call uba ungaba ungubani kabani oyintontoni kabani, sicela intontoni that kills my heart. So zange bayofika ngabantwana bangeMonti baphelele enciba basweleka. May their souls rest in peace. They're at peace, baphumle. Yeah. I know a place I can always run to in times of distress, confusion and fear. When my enemy surrounds me, I know with you I'm safe. For you keep me and hide me in the shadow of your wings. I know a place I can always run to in times of distress, confusion and fear. When my enemy surrounds me, I know with you I'm safe. For you keep me and hide me in the shadow of your wings. In the shadow of your wings, I know I am safe. In the shadow of your wings, I find relief. For you hold me and you guide me where I find
in times of distress, confusion and fear. When my enemy surrounds me, I know with you I'm safe. For you keep me and hide me in the shadow of your wings. Good morning, molweni, ninjani? Mna, I'm good. Ndiyazama uba right, be right. I-date iyi-9 today, Saturday morning. I think kuzawube to 10. Ndizovala ivlog. Ndigqibele uvloga e-East London. Ndizihambele into yomsebenzi. Ndigqibele uvloga phayana. Khange ndivloge nakakhulu nakhona because xa ndihamba into yomsebenzi ndifokhasa kwinto yomsebenzi and andifuna ukufaka into yomsebenzi kwi-vlogs. Andifuna uvloga abantu. Niyayiqonda? Yes. So yeah, ndizovala ivlog. Enkosi kakhulu guys ngesupport. Ndiyabulela. Ndicela nibukele i-adverts. Ndicela nibukele i-adverts. Sanoskip i-ads. Ndiyacela. Yeah. Ndicela nilike. Yes, niyalike, niyakhomenta. Ndiyacela niqhubekeke nilike, nikhomente, nisubscribe, nixelele abantu basubscribe to my channel. Thank you so much. My channel is growing. Ndiyabulela kakhulu. Ndicinga uba ndizawuyifaka izawulala ingenile today because ayinanto ininzi, ayinanto ingakanani. Yeah. Thank you so much. Ndiyanithanda ke kakhulu. Uthando lwam kuni lawuhlala luhleli. Kwakhona ingoma yayisithi uthando lwam kuwe lawuhlala luhleli, asoze ndikhonze enye inkosi. So luthando lwam olokuni. Ndinithanda ngenhliziyo yam yonke. Ndiyabulela ngesupport yenu. Abantu bayabukela umncwabo. I won't be able to comment. I'm so sorry to respond. I'm so sorry. Andikawubukela umncwabo. Na into endiyenzileyo kukufaka umncwabo kuba ndicelwe zi-institutions. That is i-Fort, i-TUT, iWusu, nefamily, nefamily, abantu abangakhange kwazi emncwabeni, nabanye abantu bebendicelile so that bakwazi ubukela. Andikawubukela umncwabo, so andizukwazi ukuresponda kwezinye izinto ezibuzwayo. Akho nto itheni ebuzwayo ngabantu. Abantu shem bayasisizela. 2 bathathu mhlawumbi babuzileyo uba kwenzeke ntoni. Ibikho accident. That's all I can say. Khange ndiphendule ke phayana. Asikawubukela umncwabo and andiwufakanga laa mncwaba kuba ndifuna ubenefita something. No. Ndiwufakele into yokuba abantu ebebengekho emngcwabeni bawubukele. We are doing so well. We are doing so well, yes. Kunemini kum eziba rongo. Yeah, kuba nemini. But uThixo uyandinceda. Uyandinceda ubawo kakhulu. Uyandinceda ubawo. Nosisi is okay. Ne-siblings zabantwana abaswelekileyo ba-right. Nefamily, I believe, wonke umntu uyazama uadjusta. Qha ingxaki endinayo mna. And shem, I feel so sorry kubantu abaclose kum. If ndiyafowuna ndithetha ngabo oko, ndithetha ngabo okoko. Ingase ndisoloko ndithetha ngoZiyanda. Ingase ndithethe ngoSithenkosi. Ingase ndithethe oko. I-problem yam endinayo leyo. Ingase oko mna andikumayindi. Ingase ndinikwe mic ndiyome erenkini
ndiyothetha ngabantwana bakasisi, ndiyothetha ngabantwana bam. Yho, babayini, ndiyanithanda kakhulu kakhulu kakhulu. So ke that's graving. I-graving injalo ke ikwenzisa izinto eziphambeneyo, ikwenzisa izinto ezifani. Iyaxhomekeka ke umntu ugreyva kanjani. Kona kona I'm okay. Ndiyanithanda, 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 ndiyanithanda. Bye bye.